ເດີ ສາວເອນີ້ trò chơi pà pà thua đỉnh chi nè. Đây, chuẩn nhau nó là. Khóa chi bên nó nhìn tôi tiêu. Chuẩn nhau nó nè. Ổ chế nè. Chở lô lên, tiền lô, tiền lô, giờ chia. Tụi chúng tôi, chúng tôi, giờ này cho cú nhia nè. Cú nhia là chị ổ nè. Nhà thực tiền nè. Chắc bây giờ đó là hỗ trợ tôi ế. Tinh cô bây giờ nè. Tam sim no ces tab tom thauj los txog ntua ntawm tsev ntag na. Tab tom thauj los txog ntua ntawm tsev pawg, peb pom no mas yog pawg xub xub thawj thauj los ntag na. Pawg xub xub thawj thauj los laib ntau mus no na, nyob saum lub dab tsheb kuj tsis ntau thiab, tab sis muab thauj los rau av no ntau kawg kiag li na. Ib pawg nco lug li no na. Ntes loo puag tom ub no, xaj tau ntau hnub lawv tsis thauj tuaj ces thiaj li coj cov tsheb no mus thauj los. Yus thauj yus thiaj li sai li yus lub siab nyiam thiaj li coj cov tsheb no mus thauj na. Yog yuav nce nram nrad los rau pem tsev pem no mas yog tsis yog cov tsheb no rau los qhov nej mas nce tsis nto na. Qhov peb pom tsawg tsawg saum no twb thauj yog ob tun tawm twb los txog peb tun na. Tshuav me me xwb ces txog peb tun na. Cov av no nws hnyav heev, yog thauj kom nto plaws lub dab ntawm no ces yuav tsum yog laj dab li ntawm tsib tun rau tun ntawd na. Qhov no xwb los yeej hnyav kawg kiag lawm, txaus nkaus ev li na. Ub, sab tiag tiag li. Peb puas. Laib ob fij, laib mus no ib fij laib mus no. 900. 900 txog no. Los txog ib tsheb nkaus lawm. ປະມານ 1 tun, ປະມານນີ້ yuav luag 3 tun no na. Hais tiag tiag cov tsheb no mas keej tas li lawm. Tsis tsheb no tsheb Hyundai ces los tsis laib li na. Lub yas ces tees kaus ntag lub yas. Keej tiag li. Yam qhuav tag.